Hinkhe jotono lamsogo ani YouTube channel o, tabuk hinkhe o lesu khagwi bagwi tongo, tangwi hinkhe mo puli muli tei para o dara songnogo sogwi nai tei chekeleng songnogo sogwi nai omo amosong tini para o thanaio. Hinkhe omo hwnkha hinkhe ani yang mwkhang rohorna bagwi ani amosongno tei ani kwkwi song ani mama songno rohorna bagwi. Thani bosoro norok muijo tong. Bo bo twi khe lechu masa. Mask thubui. Mo khe bo chana bagwi narakha. Ang sat gono hari kwbangma kwrai baikha. Bwthai kha khe hai kwbangma kwrai. Bedek bade. Abo tok swijak wngkha. Hwnkhe yang je tongmani mo hwnkhe baisong bagwi khana chel sina song phainai. Tini je je borokno rohotai, rohotai ya, je je chwrai gwnang borokno eko ah jaga parao 5 putla rohorkha, o jaga 3 putla, mo jotono chwrai gwnang kotor rokno hwnkhe. Boni dol, ani dol, chwng chini nogo je phainai tei chini staff to chini nogo mangno, borok chini oro phainai sa phaisitwng, borokno rohorliya, je chai mansak sa phaisitwng phainai, jodi baisong khana khangma por, tongkhole hapheno bwthai kwbangma. Oro khe basuk kisa onai tabuk. Wngkha o gontai khangmani lengsuka. Mo Chelsea na song bagwi. Tai chini dolrokni bagwi mo khe. Thana khe bino to khakpai ni phu. Kendo seri sokpai ko taklai phano. Taklai ni tabuk phano. Tangwi ma khe bo GB o chakri manjak bwla. Abagwi kendo seri no se o masing simi sing. Muchungmani tongmani tamo seri sa phaiya ko hwnwi. Order sok paikha, saichung ang khangmani aro kwchai torwkjak. Nare. Ang saichung khangmani abo kwchai torwkmani aro. O jagani hinkhe twi phu, abo bagwi bo o jagani hinwi sao, yo group ni. Yo group ni. Iko yang rok ni khe kisi chikon phu. Kotorma, kotorma hada. Iko ema hai type ta. Type, type. Khangde gonta bai ko gonta ni gere na. Bo, boni bai ni bagwi talang laio, harar. Ang wansuk tongmani khe bwrwi rok bagwi talang thung hinwi. Ang bai ni bagwi se sigang kha bo. Bon, bo, bo suru sa saya ku. Bo, aswk din bai ni hamjago. Pula nong borok o pung rai tar por buini, buini nong borok o pung. Ma, ni bagwi jabo. Duri, duri, duri. Ei ko ready. Ah jaga na dekon dekon pidi. Oh my God. Yang hai tang. Oh, hara talang manya, talang manya, ambai hai maja manya, hai porote busana. Ini payale. Hinkhe omo inso nogo twlangna bagwi chini gandi nokni bag naharwi dai tokjakha scooty o, eko bwtwi rok kwchana kirijak baksa phati kala am bagwi. Hinkhe nogo tonwi bo teisa phaiphina po. Hinkhe yang khagwi tongo tai masa chini nok ganani no omo ani buprang jwlan kwlai omo bo. Khagwi tongjak o. Kya? Sai tongo. Chelsea nasong sok paikha, hinkhe bini dadu lesu khagwi rohornani bagwi ni lesu khagwi tongo. Hinkhe borok tini bo thanai jat bwla, am bagwi hinkhe auto gwla aswk khe balukha, o waisa phuru chwng thang phuru charwna, mane charailiya, hinkhe tabuk chanani hinwi nai twi hai khe omo aswk bura rakha eko. Tamnai bini extra yasing da hwnna abo suru nongkhorkha aswk balukha auto gwla. Auto gwla tei srapsa tongkha hinkhe no mui wngwi thangsinai. Mono songwi chanai tini. Hinkhe auto gwla eko mui wngwi thangkha, aswk khe bangmo bangkha bini bahan pura cooker thaisa wng thangkha. Omo karai o songwi tongmang tongmang norom liya, am bagwi cooker o songwi tongo tabuk eko tabuk box ridrop. Hinkhe yang Chelsea na bini dadu bai khagwi rijak kha tei kisa tamjani hin salai tonglai twi rakhini. Chwng bai hinkhe koijak se bo kok saya. Hinkhe yang khe bai khagwi tongo. O lesu aswk munbaikha nini hadi. Aswk kwrwikha, pura khakbaikha mota moti tini. Tangwi hinkhe lesu belai munkhala bagwi. Hinkhe Chelsea song tabuk khe thana nai tongkha, sanja wngkha. Borok waklai se phaisio tini bongni time kwrwi hinwi ne kumui ni bo office rok tongo hinwi. Hinkhe borok thangsinai tabuk. Hinkhe abo ang khe tabuk haini hai mamwi songna nai tongjago kha muiya tai mo hinkhe mikhumu, buphang mikhumu ani favorite. Omo bai mikhumu haplok simi thokjago ang mar kheno. Omo khe ang ondro songkha ma kheno thogo ta. Hinkhe nogo khaimani tini phungo ama batima nogo khaimani simi thogo, bazarni hinkhe thokjakya ang, bazarni hinkhe tamjani hai wngjago. Hinkhe tabuk mosdeng khainani bagwi yogwi tongo, batima mosdeng khainai ta. Nokni hinkhe ma kheno thogo norom norom, bazarni hinkhe thokya. Omo hinkhe aundru khainani bagwi muiya swkang muphunwi nanai, tarpore hinkhe oro abo khisonai ta, iko mikhumu khisonai, omo datini munu am bagwi olo khisono. Hinkhe tabuk hinkhe awan hulnai ang, iko mikhumu bo khisoni rwkha. Sob somoino muiya munkha hinkhe, o abono khisondi muikhumuno, tang hinkhe muikhumu datino muno am bagwi. Hinkhe tabuk hinkhe mosdeng dengnai, mosdeng dengwi painai awan hulnai. Omo hinkhe chini parani ani buprang jwlano bo ang saimaya sani swkang buphuru lesu khagwi tongphaio. Hinkhe bo dibor wngwi tabuk hwnkha hinkhe diboro se aswk satung giring giringo se bol thwngna rwnghojagwi nai rail station o bol thwngna thango. Aswk satungo lengana ta thani hinwi mana khaima se thango tophano. Chini parani bai onyo parani bodol rok thwngna naio ta. Aswk satung koproma o kobor khai thangano sobo sombaino aswk chwla kaham kaham rok. Norok aswk satungo bol ta thwngbaidi, kisa sakolom jaga rok nai thwngbaidi ta. Aswk satung koproma lengwi thangano chwngle nogo tongtwtwi se bwswk kolomwi tong. Tabuk hinkhe borok cricket thwngwi nai 700 teka rang lab wng phaidi kha bo. Abo thwngwi nai painai rosajak lai twi manle tabuk ta kaisa dige chini nok tola phasingo se volleyball thwngna hinwi thanglai kha. Oro khe chwrai bodol rok bai thwnglai borok, chwrai bodol rok bai sikla bodol rok thwnglai ta. Hinkhe omo hai khe khela dula rok khaimani to chao, sari khai rogo thwngkhe to kunu problem kwrwi. Eba satung rogo hwnkha hinkhe kisa ang khe kosto hai wngjago ta buini bodla. Tabuk hwnkhe watwi wana nai tongkha, watwi naisingmang waisingmang tini se phaina naio, watwi bo kaham khe wasuwaliya agini hai, agile 2 din 3 din rok watwi wai tongo. Wakre. Oh, kobona bai. Oh. Tabuk khe watwi sek sek hwnwi ang narikra kurugwi tongo. Kukni mami songwi chanani hwnwi nai putu paito phaimani. Hinkhe watwi jora hwnkhe ba. Watwi sek sek awang khaina nai tongo bo. Tamo awang? Kukni mami. Hukni mami. Tamo awang ma hukni mami. Tamo kon saimaya tamo khainai tong. Bo swrwngwi tongo mo. First time khainai o. Saisingo bo sana muchungo hwnwi saimani. Hinkhe amano khairwnai hinwi sao. Haiphano bon khainai tongo. Haiphano ama phwrwngwi tongo ta bono. Ama khe hor mwswngwi tongo. Iko. Namak. Swad anusar. Uma, le saichung ni simi bisni o rokoi tongmani mung khana hani bachai phaimale tabuk phensa hai kho. Mung abo lernai kho, process kwbangma. Chwng o phap bai chwng mukhuna naio. Tangga. Phap bai. Tangga. Thok pua bai khe. Tarpor mono mix khaio piyaj. Rwna tongkho. Ghee rwna la. Rwkha. Tabuk rwna. Lo kisa da? Bisi osong tong sini sini. Asok bai jang na? Khan de kwbangma se rwnai, bo bahai wng drop se rwnai. O ghee bo chaimang pai rw bai kha. Nogo je kunu ghee hwnka hwnkhe bo mai bai baksa o. Mui thoi rok bo ma cha bwle. Tamo khaina hwnwi. Tamo watwi ni bagwi da kwphai tongo. Watwi ni bagwi pho, watwi thang watwi ya thang hai nwng ta. Bono horo gana o kisa ma rwo. Ta kormo jorbo kwphai ya. Haja. Hinkhe o piyaj o kisa rwna hinwi tikhlai kha. O ghee kos kokliya. Hinkhe सीधे उंगली से घी नहीं निकलती है तो उंगली टेढ़ी करना पड़ता है, a tisang thoka. Hinkhe omo o jaga phabai muphunai chwng hor mwchangwi ready khai tongjak. Omo tabuk risinai ta ama rw phaisi tong. Sino, waterfall, waterfall sino. Waterfall. Twi tukna na tao. Goyam barma siya jat. Kwchangma jora khe tei thogo, tabukbo thogo. Kwchangma jora hwnkhe cherom cherom hai wngo. Tabuk khe munui pai khe do, munui paina tak teisa kora rw phiriwi tong phiro. Ekbar munui ni sari paikha. Tak teisa hai hai kora rwui ne khai tong phio ka jan ta khe. Ano nwng tongmo. Khumo twi lunani bagwi, yango khe twi nangya, bagwi. Aro twi ya saka ta. Chai di amar. Goyam kumun kwlaijak na hadi. Goyam barma siya jat, osa thokman mar sao goyam. Ta kisa sakha da kebo. Tini. Ta, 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 tini. Odo. Hinkhe mosdeng bai chanai hinwi tongo chini mami no, mosdeng dengwi tongo tangkhe. Hinkhe omo hinkhe ama khurui tongo. Iko mokhe bini banta, o mo ani banta. Twi phikha boni wang mokhe ani iko mo mosdeng yabo bazar, tam bazar? Denta bora. Oh, denta bora bo. Hinkhe naharwi naidi iko ayang watwi sek sek, hinkhe mohai rok chai bwswk rosa watwi sek sek o. Chwla kwchwrang ma hai hinkhe bwrwi automatically kwchwrang wngwi nai mohai watwi sek sek ma khaio. Ulta kok sana. Bahai wngkha ta thoka ani awang. Hinkhe chainai gwnai ang bo tabuk kisa.